berterusan, genosid, pembantaian hidup, memusnahkan bangunan manusia, anak-anak dan wanita. Dan ini yang berlaku. Kita harus berusaha, berikhtiar sedaya upaya kita, bukan saja membetulkan naratif ini, tapi memberi kesedaran yang meluas kepada masyarakat Islam dan rakyat Malaysia keseluruhannya dan seluruh di pentas dunia. Saya baru pulang dari India beberapa 2 hari yang lalu, dan dalam pertemuan sama dua hala ataupun dengan media, pendirian kita itu harus tuntas. Kerana apa yang cuba diusahakan dalam media dikontrol, takluki oleh Barat, ialah berlakunya provocation atau pelanggaran peraturan katanya pada 7 Oktober. Kita tidak menerima kenyataan ini kerana penjajahan itu berlaku sebelumnya dan berterusan tanpa henti. Bukan saja masalahnya kerajaan Zionis Israel, tetapi kegagalan sistem dan tatanan dunia yang tentunya dipengaruhi kuat oleh Amerika Syarikat. Sebab itu bila ditanya tentang usaha perdamaian, minggu lalu Perdana Menteri Qatar Sheikh Mohammed menelefon memaklumkan ke saya perkembangan terakhir usaha perdamaian, dan kita alu-alukan kerana segala ikhtiar untuk menghentikan serangan ganas Zionis Israel harus kita sokong. Tetapi saya nyatakan kebimbangan saya kerana pada hari itu juga Setiausaha Negara Amerika Blinken berlepas ke Tel Aviv untuk berunding, dan Syekh Mohammed mengatakan dia akan terus hubungi juga Presiden Iran. Saya sepetang tersebut menghubungi wakil Ketua Hamas, kerana Ketua Hamas tak dapat dihubungi di Gaza, berbicara dengan beliau tentang perkembangan terakhir. Kemudian saya sendiri menghubungi Presiden Iran untuk mengetahui pendirian dan perkembangan. Tapi tentunya kita faham kesukarannya, kerana semua rundingan ini hanya menjadi alasan untuk rejim Zionis Israel terus meneruskan serangan. Jadi sebab itu saya katakan dunia barat tak perlu bicara mengajar kita tentang apa arti demokrasi atau hak asasi atau kemampanan pembangunan. Apa pengajaran? Kalau bagi saya, yang saya percaya saya dengar juga Sahabu Samah Mufti Perlis menjelaskan hal yang sedemikian, bagi kita ialah membina kekuatan dalaman kita, mengajar arti perpaduan, komitmen keuangan, dan membina kekuatan kita. Sebab itu saya masih ingat lagi di Muktamar Sunnah di Kanga baru-baru ini, beberapa bulan lalu, saya mulakan dengan pengajaran dari pengalaman tokoh negarawan hebat dunia Islam, Salahuddin Al-Ayyubi. Ini yang kita harus prihatinkan, membina kekuatan dalaman, pencerahan dan kefahaman Islam, kebijaksanaan memupuk semangat persaudaraan dan ukhuwah, membenamkan perbezaan-perbezaan kecil dan meluruskan prinsip asas kita, iaitu membina kekuatan akidah, akhlak dalam pribadi, keluarga, masyarakat dan negara. Dan sebab itu kita rangkakan konsep falsafah negara madani, kerana memasukkan apa yang kita anggap tempang dalam
pemahaman tentang pembangunan, iaitu soal nilai, soal akhlak, soal manusiawi, kemanusiaan, soal karamah insaniyah. Itu yang kita pentingkan. Kerana dengan kekuatan itu sahaja kita boleh bantu mengambil sikap pendirian yang konsisten. Saya lihat umpamanya pengalaman kita dari merdeka, memang pendirian kita menyokong perjuangan rakyat Palestin. For the benefit of our foreign delegates, may I assert a view which has remained consistent. Malaysian government from the time of independence in 1957 has consistently supported the legitimate aspirations of the Palestinian people, without doubt. What is lacking, of course, coherence and consistency. At times, practical considerations and the fear of superpower pressure have led us to compromise on some decisions. That is precisely the reason why we continue to engage and trade with Israel until the present government stopped shipping lines ZIM from our ports. A lesson has to be learned. The struggle against injustice, inhumanity, aggression, colonialism must be consistent and well understood, and not a political gimmick played around in terms of political aspirations, but not consistent in terms of their action. Of course, questions and criticisms are being raised. Why we still engage or trade with companies that has some interest in Israel? I make no apologies, as I have alerted our friends in Palestine, in the Arab world, Iran, that trade and investments must continue in order to strengthen our economic base, our economic fundamentals, and to strengthen our capacity to struggle for complete independence, economic independence, although there is, of course, interdependence. Then only can we raise our standard of living, our capacity to be effective in the international community. Saya sebut perkara ini tentang secara tuntas. Kita kadang-kadang terbuai dengan slogan yang lunak, gunakan malah isu Palestin dan Gaza ini juga sebagai sepak terajang politik. Saya nak sebut di sini, tidak mungkin begitu. Nyawa terkorban, kemusnahan berlaku saban hari. Tidak mungkin kita izinkan orang yang ada hati nurani menjadikan isu ini sebagai satu sepak mainan dan sepak terajang politik. Ia harus tuntas lakukan sedaya upaya menyelamatkan negara kita. Kerana orang-orang paling kuat menjerit menentang kezaliman Israel masih mengizinkan perdagangan langsung dengan syarikat Israel, seperti yang berlaku dalam negara kita tercinta. Sebab itu di bawah kerajaan Madani, dibawa dalam Jemaah Menteri keputusan ini, dan sebulat suara Jemaah Menteri bersetuju menghentikan segala bentuk perdagangan langsung. Kemudian setelah orang-orang yang terlibat dalam mengizinkan perdagangan langsung dengan Israel itu kemudian mencerca kita kerana ada hubungan dengan beberapa syarikat yang ada hubungan dengan Israel, saya tidak menafikan, dan saya menyatakan kalau kita mau bangkit menurut pengalaman Salahuddin Al-Ayyubi sebagai negara yang kuat, kita harus guna kebijaksanaan, tahu kekuatan kita, had kita, dan gunakan kesempatan itu membangun kekuatan dalaman, dan tidak hanya
menentang sembrono sehingga melemahkan seni anggota kita. Orang-orang yang menegur kita dalam soal perdagangan dengan mana-mana syarikat harus menjawab mengapa pada ketika mereka terlibat dalam kekuasaan mengizinkan perdagangan terus dengan ZIM dan syarikat-syarikat Israel. Itu bagi saya isu pokok yang harus dijawab. Saudara, saya tidak mau gunakan ruang ini hanya untuk menjelaskan hasil demikian, tapi kita harus menekankan ini kerana kita harus sepakat dalam satu suara. Dan isu ini isu pembunuhan kejam yang belum berlaku dalam dunia mutakhir ini, hanya ke atas penduduk Palestin dan Gaza. Sebab itu saya katakan suaranya harus satu. Dan kita juga sebagai kerajaan dan sebagai Perdana Menteri, saya tahu risikonya, saya tahu faktor keselamatannya, baik pribadi atau negara. Tapi beri ruang kepada kita untuk mengatur langkah sedaya upaya kita dengan bijaksana, dengan harapan insya-Allah selamat dan tidak mengorbankan kepentingan negara. Sebab itu saya katakan, bukan saja di dunia Arab, baik di Jepun atau negara China di depan Perdana Menteri Lee Chiang ataupun Kishida Jepun, dan baru-baru ini Narendra Modi, soal ini kita suarakan dengan jelas. Saudari, sebab itu saya katakan isu ini memang terlalu kompleks kerana kita berdepan bukan saja dengan Israel, dengan apa yang saya sebut kemunafikan sistem dan tatanan dunia ini. I've repeatedly asserted the issue of Palestine is not just affecting Palestinians or Arabs. The entire international order has failed in dealing with this situation. And this is hypocritical, even in comparison to the war between Russia and Ukraine. You can see the united front of Europe and the United States in dealing with the issue, talking about atrocities and genocide, and utter silence, abandonment of moral, ethical principles, whilst at the same time hectoring and preaching about democracy and human rights. Saudara semua tahu itu. Apa yang saya sebut ini tidak perkara baru, tetapi ia hanya harus bukan saja mencuit perasaan kita, tapi meluruskan minda dan strategi pemikiran kita. Ya. Kita memilih, ya, walaupun negara-negara ini termasuk Amerika Syarikat, kalau kita tidak setuju satu dua negara Eropah, Jerman baru ini, tetapi kita masih memilih untuk mengekalkan hubungan diplomatik, meneruskan hubungan dagang dan pelaburan, dan menggunakan ruang itu membicara dengan terang dan ikhlas. Itu beda. Tidak melutut kepada mereka. Ya. Dan syukur alhamdulillah setakat ini kita belum melihat dampak yang negatif, kerana mereka tahu kejujuran, keikhlasan kita, sama ada depan Presiden Biden atau Olaf Scholz atau Kishida atau mana-mana lain pimpinan. Setakat ini alhamdulillah, dengan mencatat pertumbuhan ekonomi yang melegakan 59%, ringgit yang tambah perkuatkan,
dan pelaburan yang meningkat. Paling akhir, syarikat negara Amerika juga, Amazon Web Services, dengan jumlah pelaburan yang sangat tinggi. Itu menunjukkan bahawa kita sementara terus dengan pendirian kita tidak mengambil sikap yang akan meruntuhkan kekuatan dalaman kita, dan mudah-mudahan dapat kita pertahankan. Saudara-saudari, yang dibacakan oleh Ustaz Ahmad Awang tadi, dan saya ulangi ayat tentang masjid. Kita bicara tentang mengimarahkan masjid, tapi kita berdepan dengan bukan usaha, tindakan merobohkan masjid. Tuntutan kepada umat Islam itu innama ya'muru masajidallah, membina masjid. Kerana bina masjid itu sebagai asas, la masjidun ussisa ala taqwa, untuk man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah. Dan saya masih ingat kupasan marhum Syekh Yusuf Al-Qaradawi dalam mengkaitkan di antara masjid, beriman kepada Allah dan membayar zakat, tanggungjawab kepada Allah dan tanggungjawab kemanusiaan, benteng pertahanan umat, terutama golongan fuqara wal masakin. Dan dia menyimpulkan satu penafsiran tentang riddah di zaman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Perang itu harb alal faqr. Ini kita kupas dari sudut akidah, kita kupas dari sudut keengganan bayar zakat, tetapi tafsiran, kupasan Syekh Qaradawi itu betapa pentingnya peranan zakat itu dikaitkan dengan iman dan mendirikan masjid, dan dikaitkan dengan institusi tunggak yang digunakan, dipertahankan, kerana suatu kekuatan negara Islam itu tidak mungkin ampuh kalau tidak diperjuangkan, dibela nasib golongan miskin dan fuqara, dan di antara institusi utamanya adalah zakat. Jadi membicara soal masjid ini sebenarnya membicarakan cara ummah, soal keimanan mereka, soal salat mereka, soal zakat mereka. Kerana kekuatan ini yang menyebabkan tertanam dan terpahat di sanubari kita. Ya, warabatna ala qulubihim, ya, terpahat seperti mana dalam surah Kahfi, kekuatan sehingga tidak takut walam yakhsha illallah. Ya, apakah mungkin kita bicara soal masjid yang disebut oleh Ustaz Ahmad Awang tadi, meniupkan semangat baru, kesedaran baru, pencerahan yang boleh menjadikan majlis seperti ini meneguhkan iman, menyempurnakan ibadah asas dan jamaah, memperkuatkan institusi zakat, dan menanam dalam hati sanubari setiap umat tidak akan gentar dan takut walam yakhsha illallah, melainkan kepada Allah SWT, untuk menambat keyakinan pada diri mereka. Bagi saya, terutama kita di Malaysia merantau, sementara berusaha sedaya upaya membantu, dan paling akhir membawa pesawat TUDM, membawa pesakit, anak-anak terutamanya dari Gaza, Palestin, untuk diberi rawatan di sini, dan usaha-usaha lain. Sebagainya kita umumkan, sebagainya kita teruskan dengan kebijaksanaan kita. Saya harap akan mendapat kerjasama dan dukungan semua rakyat, walaupun ada usaha-usaha tambahan kita untuk memberi kefahaman kepada rakan-rakan bukan Islam juga. Kerana ada suara-suara di kalangan sebahagian kecil umat dan bukan Islam
yang merintih. Semalam malam saya di Kuching, Sarawak, tapi oleh majlis itu Majlis Sukan Negara Sukma, saya tidak berhajat untuk menjawab, tapi sebenarnya saya sangat terpanggil untuk menjawab salah satu telahan daripada salah seorang sarjana yang kebetulan bukan dari kelompok pemerintah, yang kononnya katakan kalau bawa rakyat Palestin jangan jejak ke bumi Sarawak. Itu pandangan yang paling apa istilahnya biadab, ya, tidak ada tahu arti kemanusiaan. Apakah dia anak Afrika Selatan masa apartheid, Rwanda antara kaum, itu kita suarakan. Palestin, apakah dia itu anak Cina yang dipukul, atau dia Melayu yang sengsara, atau ibu India yang jatuh lubang 3 hari yang lalu? Itu semua menyentuh hati nurani kita dan perasaan kita. Jangan cuba kita selesaikan. Di mana kemanusiaan ini? Sehingga kan sentimen kaum atau wilayah menyebabkan sikap yang begini. Orang begini tidak layak menjadi seorang rakyat yang faham tentang jiwa hati nurani manusia. Ya. Ujurlah suara ni suara kerdil, tapi jangan kita izinkan berterusan. Ya. Jangan kita izinkan, karena kalau kita izin dia membiak. Apa sahaja faham hulu melampau, jangan kita biarkan, kerana bibit-bibit itu jika diizinkan akan menjadi bara. Termasuk suara ini. Tentu. And I was referring to some minority voices here, and happened to be in Sarawak last night, who actually challenged the Malaysian authorities. Why waste public funds for the president cause, for the sick in Gaza? Don't step 1 inch into my state, Sarawak. These are, uncivilized, barbaric views, who do not understand the meaning of humanity and justice. I'm here given the mandate to lead this country, and I say every suffering of every single citizen in this country, Muslim or Christian or Hindu or Buddhist, from Perlis or from Sarawak, is my concern as a human being. That's why I made reference to this to the mother, Indian lady who fell down and still unable to be found. We express our sympathy. We take all troubles. And this morning I instructed the municipality to find out from the family, express our condolences. That's what Islam is all about. It's about compassion, about ihsan, about rahmah. And we must maintain as Muslims this view that we are here as Muslims, and Muslims are in the majority. We will struggle and fight and defend the right of Muslims, but we will defend the right of every single citizen of this country. Jadi saya harap semangat yang ada di kalangan saudara itu membawa semangat kesatuan. Perbedaan dengan dalam keadaan terkawal bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hi ahsan. Barulah kita bawa kemajuan negara kita. Saudara-saudara, saya ucapkan terima kasih atas ikhtiar ini. Dan semalam juga yang mulia Beliau Maha Mulia Tuanku Sultan Nazrin, saya sampaikan salam dan memberikan semangat dan dorongan agar inisiatif dan ikhtiar ini diteruskan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.